Maafin Sony aja. Pok, sini, Pok. Sini, Pok. Duduk sini, Pok. Eh, lu denger ya? Ngebebasin suami lo orang tuh kagak gampang. Karena masalahnya sekarang ini udah menjadi urusan hukum. Bang Munawar bisa bebas kalau Babe mau mencabut gugatannya. Iya, Be, bener, Be. Bang Asikin juga bilangnya gitu sama Aye. Ntar lu, yang mau gugat mereka tuh siapa? Lah gua enggak. Ya udah, kita berangkat dulu ya. Tadi ya. Ya. Ya baik. Eh, Pi, bawa mobil hati-hati. Oh, oke. Lagi begini sih bang, gerak-gerakan lu. Oke, fix. Ya, biarin. Biarin nanti tas-tasnya dibawain sama Pak Umin aja. Pak Umin minta tolong ya. Siap. Engkong lagi kemana? Oh, Pak Haji belum pulang, tapi dia sudah pesan. Nanti akan ada tamu khusus dari Teluk Pucung, gitu. Pucung. Iya, gitu. Oh, silakan ke dalam. Saya sudah siapkan minuman yang segar-segar di dalam untuk kalian semua. Segar-segar gitu ya. Oh, sip. Alhamdulillah, ya lagi haus nih. Ya udah, masuk ke dalam. Ya. Pak Umin. Munah ayo. Sialan. Si hidung mancung. Jadi itu foto babenya Bang Fang ya waktu kuliah? Ya ini nih. Oh, mirip ya sama Bang Fang. Mirip banget. Lagi kangen sama babenya. Iya. Kan kalau kangen sama babe tinggal lihat Fang aja. Kan nggak ada bedanya Fang sama babe. Ada lah bedanya. Apa tuh bedanya, Nyak? Kalau babe lo tuh kagak pernah jauh-jauh dari Nyak. Nah lu pergi mulu, lama lagi. Kan nyari duit, Nyak. Alasan aja lu. Suara mobilnya engkong, Nyak. Iya. Salam, Kang. Munah juga nih. Kong, mobil siapa, Kong? Mobil buat lu tahu nggak? Buat aja, Kong. Iya. Mobil second. Plat nomornya masih dipesen tuh, pakai putih. Supaya lu bisa itu ke kantor pakai gituan ya. Ya Allah, Ang, ri banget lu, ri. Udah kantor baru, mobil baru. Ajib banget dah. Lu udah lama di mari? Lumayan ya, Be. Oh, jadi kan nginep di mari kan? Hah? Iya. Syukurlah. Emang kudu nginep, soalnya tuh di sini banyak kamar kosong yang tiap hari diurusin aja sama si Umin. Iya dah, Ya. nginep di sini dah, Be. Ang, lu gimana? Jadi nginep kan? Waduh, Kong. Ayah belum bawa salinan ini, Kong. Belum bawa baju. Soalnya kalau pakai baju ini terus kan terbau, Kong. Besok pagi deh. Besok pagi ke sebelum berangkat ke kantor, Ayah udah di mari, insya Allah janji Allah. Kong. Bener ya? Iya, Kong. Ya udah, sekarang sekalian tuh lu bawa mobil lu ke kantor. Aduh, Kong. Ayah nggak berani, Kong. Takut ah, ntar lecet-lecet lagi ayah bawa. Besok-besok aja deh, Kong. Iya, Kong ya. Oh iya, ya nggak apa-apa ya udah. Oh iya ya, lu jangan lupa lu lunasin tuh biaya rumah sakit abah temen lu. Ntar nggak bisa keluar lagi dia. Iya, siap, Kong. Ya? Siap, ya, Kong. Duh, Teh Vena, Teh Rina, makasih banyak ya udah nyamperin aku ke sini dan nengokin abah aku. Baik banget sih. Sama-sama, Tak. Iya. Itu kan Bang Faang. Bang Faang! Ih, Bang Faang keren banget ya. Hah? Itu Faang? Iya, Teh Rina, itu Bang Faang. Sekarang kan dia udah jadi pengusaha. Keren kan? Kalau nggak percaya tanya aja Teh Vena. Iya kan, Teh Vena? Iya, Faang tuh kan dapat warisan dari engkongnya. Makanya sekarang kayak gini. Tuh lihat. Hai, Faang. Tak. Bang Vena. Hai. Apa Apa kabar? Ih, udah lama nggak ketemu. Sibuk ya? Ah, habis ini kemana? Bisa kalau pulang sekalian antar aku pulang. Iya, Pak Ang. Loh, Jeng ini gimana sih? Katanya tadi mau main. Oh iya, saya juga lagi buru-buru nih. Saya cuma nganterin ini doang buat pelunasan biaya rumah sakit abahnya Ita. Ya, Ta ya. Ih, Bang Faang, alhamdulillah. Makasih banyak ya, Bang Faang. Bilangnya sama Angkongnya makasih banyak. Salamin dari aku sama Abah, sama keluarga. Biasa aja kali, Ta. Alhamdulillah, Kong gue juga ikhlas banget bantunya. Iya, Bang Faang. Oh iya, Bang Faang. Abah aku besok udah boleh pulang. Kayaknya kemungkinan aku mau nganterin ke Tasik. Alhamdulillah. Penting lo hati-hati pulangnya ya. Iya, Bang Faang. Makasih. Ya udah. Kalau bisa lo cepat pulang ke Jakartanya ya. Soalnya di kantor juga butuhin lo buat kerja. Iya, Bang Faang, tenang aja. Ntar aku cepet pulang kok. Ya udah. Fang, sebentar. Ini, tapi kita kan bisa kan ketemu lagi kan? Ya, kapan gitu terserah kamu, aku sih. Fang, aku ketemu di mana aja terserah kamu. Kalau aku mau diajak keluar kota juga boleh, ya. Maaf. Ya. Dah, Bang Faang, hati-hati ya. Ya. Gua pakai mobil, langsung tuh cewek nempel. Kemarin kemana aja lu? Pokoknya gue mesti dapetin dia gimana juga jalannya. Ih, aneh banget ya. Masa orang yang gue tolak dulu sekarang bisa bikin gue jatuh cinta banget. Cie, Terina. Sekarang aja. Udah 3 hari kita di sini. Si Faang begitu mulu. Sibuk terus. Kagak ada waktu sama sekali buat kita. Boro-boro ngajakin kita pergi jalan-jalan. Ngobrol aja kagak ada waktunya. Kalah dah tuh pejabat tinggi sama dia, sibuknya kelewatan. Lo juga ngerasa begitu kan, Mon? Muna cuma lagi mikir, Cing. Apa Muna balik duluan aja ya ke Teluk Pucung? Soalnya Muna kagak bisa, Cing, ninggalin madrasah lama-lama. Lu marah ya, Mon? Kagak, Cing. Oh, iya, pasti lu marah dah sama si Faang. Siapa sih? Encing aja kagak kenal, apalagi Muna. Tolong, Be. Tolong kita, Be. Tolong maafin suami Ai, Be. Maafin suami Ai. Lu denger ya. Ngebebasin suami lo orang tuh kagak gampang. Karena masalahnya sekarang ini udah menjadi urusan hukum. Bang Munawar bisa bebas kalau Babe mau mencabut gugatannya. Iya, Be, bener, Be. Bang Asikin juga bilangnya gitu sama Aye. Ntar lu, yang mau gugat mereka tuh siapa? Lah gua nggak nggugat dia orang. Suami lu orang itu, si Asikin sama Munawar, sudah merencanakan untuk melakukan pembunuhan. Kalau lu nggak percaya nih, tanya sama si Sukri. Lu orang berdua denger ya. Nih Halimah. Halimah nih mantu gue. Hah? Bininya si Agil. Lu kudu contoh dia. Dia ini manusia paling tegar. Dia ngidupin anaknya sementara suaminya udah meninggal. Anaknya dia hidupin dengan susah payah, sekarang jadi orang. Kudunya contoh dia. Jangan mewek kayak gitu dong. Ya Halimah kan, ya Halimah ya. Maaf ya, misi Be. Lu